En wonnerschéinen gudden Owend. Jo, mir sinn erëm eng Kéier voll am Lockdown. Och wann et net just esou grav ass wéi am Fréijoer, heescht et trotzdeem oppassen. Net all Aktivitéite sinn trotzdeem agestallt an esou hu mer iech och an dëser Emissioun e puer Saachen ze weisen. An als éischt gi mer an d'Schlass op Heeschdref a feieren dem Här Simon säin nonzegste Gebuertsdag. Villmools Merci, dat der eiser klenger Invitatioun, eiser Invitatioun fir déi kleng Feier, déi mer organiséiert hunn, fir den nonzegste Gebuertsdag vum Här Simon, geet haut ëm Iech, Här Simon, et ass ee groussen Dag, an erlaabt mer am Numm vun der Maredoc, am Numm vum ganze Personal an och a mengem ganz perséinlechen Numm, Äech ze felicitéiere fir Ären nonzegste Gebuertsdag. Vill Gléck, all Guddes an nach ganz vill schéin Joren wënschen ech Iech hei bei eis zu Heeschdref, ob um Vëlo oder soss am Park. Den Här Klein wäert do nach e puer Spiichte vun Iech zielen. An hunn awer och e klenge Kaddo, e puer kleng Kaddoen organiséiert. Ech giff dann bieden d'Hortense e klengen, eng kleng, eng kleng Drëpp z'iwwerreechen an d'Daniela. Mir haten all eis Méi fir en dran ze kréien. Hei ass nach eng gutt Fläsch Wäin vum Daniela. Ech giff da soen, datt mer, wéi dat sou üblech ass hei zu Heeschdref, dem Här Simon, Albert, du kënns vläicht bëssen dat mat ustëmmen, een Happy Birthday soen. Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday dear Nicolas, Happy Birthday to you. Hien ass och bestuet ginn 1957, souwäit ech erfuere konnt, mat enger Misener, mat enger Misener, Misener Meedchen. Ech weess zwar net, wéi se mam Familljennumm geheescht huet, mee et war d'Aline, d'Aline, wat relativ jonk gestuerwen ass, am Alter vu 60 Joer, mengen ech. An dat huet him jo selbstverständlech och zougesat. An en huet awer säi ganzt Liewe mat hir, déi och ganz douéiert war, déi de Betrib och gewosst huet ze féieren, déi koum aus enger Wënzerfamill an Bauerefamill, wou se vun den Drauwen an d'Grompere komm ass. Dat war net esou einfach, fir sech ëmzestellen, mee se huet awer dee Match ganz gutt gemaach. Hie war och mam Abbé Fisch ganz bekannt. Hie war am Gesang schéngt e gewiescht ze sinn an huet och Roum e puer Mol besicht an ass huet vill Ausflich gemaach an souguer och nom Doud vu senger Frau huet en nach vill Reese gemaach an huet och säi Liewen och an deem Sënn genoss an huet weider gekämpft bis 1990 a sengem Betrib, deen dann dunn iwwerholl ginn ass vu sengem Fils, dem Henri. Henri Simon, deen dann de Betrib iwwerholl huet. Wéi gesot huet en e ganz aarbechtsräicht Liewen an u sech, deen ëmmer gewëssenhaft war, deen dat säi Betrib wousst ze féieren an deen dunn 1990 nach ëmmer gehollef huet, wéi säi Fils schonn de Betrib iwwerholl hat, fir de Betrib weider ze weider hëllefen ze organiséieren an ze féieren. Wéi et dann dunn him duergaangen ass, wéi en a sengem Liewe genuch geschafft huet, huet en, ass en dëst Joer hei op Heeschdref komm, wéi gesot, wou en an engem formidabelen Ëmfeld ass, wou en an engem flotten Ëmfeld ass, an engem gréngen Ëmfeld, an enger schéiner Gemeng, däerf ech soen, och wann den Här Direkter dat net esou gär héiert, mee e muss et awer unhuelen. mir hunn och hei an der Gemeng erinnert, datt mir mat hinnen si mat äis eng ganz gutt Relatioun an dat kënnt och de Bewunner alleguer zum allerbeschten a wäert och derfir suergen, datt genuch Distraktioun hei ass fir deene Leit, déi hei sinn, hiert Liewen esou schéin ewéi méiglech ze gestalten. Voilà, dat gesot am Numm vun der ganzer Gemeng, a mengem eegenen Numm, Félicitatiounen fir Ären éigen Alter. Merci fir dat, wat Der an Ärem ganze Liewe fir d'Gesellschaft an awer och fir Är Famill geleescht hutt. An Dir wäert nach weiderhin hei zu Eechtere vill Satisfaktioun fannen. Mir wënschen Iech allegueren nach vill Joren derbäi. An esou wéi Der dat, wéi Der ausgesitt, Wäerte mer net zécken, fir ze soen, dass mer zumindest, oder mäin Nofolger zumindest zu 95, wann der 95 huet, fir heihinner kommt. A wa mer esou, wéi gesot, Är Konstellatioun, Är Konstitutioun, déi gesäit viraus, dass se och nach kënne bei 100 Joer heihinner kommen an 100 Joer feiern. An haalt dat zréck, wat ech elo soen, vun 100 Joer u komme se all Joer heihinner. Dat wäert schonn de Fall sinn. Wéi gesot, Här Simon, nach eng Kéier Merci fir alles. Bonne Chance fir d'Zukunft, eng gutt Gesondheet mat an Ärer Famill, mat an engem Ëmfeld hei vu Personal, wat Iech gutt fleegt. Dir wäert schonn hei Är Satisfaktioun fannen an Dir wäert nach vill Joren derbäi kréien. Merci. Net just esou wéi déi Jore virdrun, mee trotzdeem ass et net vergiess ginn, den Dag vum Bam. Och dëst Joer ass e Bam geplanzt ginn fir déi Neigebueren. Mir hunn haut mussen, oder dët Joer mussen déi Journée de l'arbre verkierzen, op eng aner Manéier organiséieren wéinst der Pandemie. Mir hunn awer dru geduecht, fir déi al Traditioun bäizebehalen, fir e Bam ze setzen, fir déi Jonggebueren, déi Neigebuere vun 2019, fir déi an eiser Gesellschaft wëllkomm ze heeschen, wéi gesot, wéi mer dat all Joer gemat hunn. A mer hoffen, dass mer d'nächst Joer erëm dat Ganzt kënnen ënnert där traditioneller Form maachen. De Bam, dee mer dëst Joer geplanzt hunn, wéi all Joers, wéi dat scho säit Joren de Fall ass, dass mer de Bam vum Joer planzen, dat ass dëst Joer eng Robinie. Déi gëtt vun Natur an Ëmwelt all Kéiers, all Joers festgeluecht. Voilà. Normalerweis wier den 13 November déi grouss Aweiung gewiescht vum Musekshaus A Schmatz. Dëst konnt natierlech coronabedéngt net gemaach ginn. De Buergermeeschter Jean-Pierre Klein erzielt eis e puer Detailer a wat et mat dësem Haus dann elo op sech huet. Vill Spaass! Normalerweis hätte mer jo den 13 November d'Musekshaus ageweit, d'Musekshaus A Schmatz. Ech kommen nach dorobben zréck, firwat dass mer dat Haus do A Schmatz genannt hunn. Mee duerch déi bekannte Situatioun, déi aussergewéinlech Situatioun, déi mer elo hunn duerch d'Coronakris, konnte mer dat jo net maachen. Mer wäerten dat awer selbstverständlech eng Kéier nohuelen. D'Haus Al Schmatz huet sech am Fong opgedrängt, fir dat als Musekhaus ëmzefonctionnéieren, well et sech matten am Schoulzentrum zu Steesel befënnt, um Campus scolaire. Do kënne mer allegueren déi Kanner, déi aus de Musekscoursen, Instrumentalcoursen, Solfège-Coursen, déi uechter d'ganz Gemeng verstreet waren, konnte mer do regroupéieren an dat vill méi rationell organiséieren. Dat ass natierlech eng ganz, eng ganz kostspieleg Entreprise ginn. Wa mer rechnen, wat dat Ganzt kascht huet, da komme mer op 3,5 Milliounen Euro. Dat ass natierlech en héije Chiffer, mee et ass dat awer wäert. D'Kanner beienee sinn, wou der vill beienee sinn, wou se kënne kommunikéieren, wou se a Gruppe kënne liewen. Et ass och en Haus, wou mer d'Schoulchorale drën erop, dran ophuelen. Mir hunn och schonn eng Demande kritt, déi mer och accordéiert hunn, dass en de Chorale vum Club Uelzechtdall dohinner prouwe kënnt. Déi kommen am Laf vum Dag dohinner, wann d'Haus fräi ass, soudass do den normale Betrib net gestéiert gëtt. An dass mer awer d'Haus och dann am Laf vum Dag besat hunn. Ech mengen, ech fannen och dat ass eng gutt Saach, dat zu dem Zesummenhalt vun den, vun eiser Gesellschaft derzou bäidréit. An dat Ganzt, dat gëtt jo och geleet vun engem gudde Chargé de cours an awer och vu gudde Chargéen, déi do enseignéieren an Zesummenaarbecht dat Ganzt Mat der Museksschoul vun der Union Grand-Duc Adolphe, Mat der Union Grand-Ducale Adolphe hu mer jo scho jorelaang eng ganz gutt Zesummenaarbecht, eng ganz gutt Entente. An dat ganz Aktioun, d'Musek, déi funktionéiert wierklech gutt op eisem Territoire. Ech hu lo grad gesot, dass d'Museksschoul a Spatz, dat ass, Deen Numm hu mer ginn, well do fréier an deem Immeubel, an deem Haus, wou elo d'Museksschoul ass, eng Schmëdd war. Eng Schmëdd, déi eng ganz gutt Renommée hei an der Gemeng hat, de Schmatz Pier, dee mer déi Zäit, de Pierre Thill, deen déi Zäit do Schmadd war, deen ass nach haut bekannt bei deenen Einheimeschen hei zu Steesel. An duerfir wollte mer awer och deem Haus do, D'Vergaangenheet, d'Vergaangenheet retracéieren an och weisen, dass do fréier eng Schmëdd virun. Ech mengen, dat ass och deen adaptéierten Numm, deen adaptéiertsten Numm, dee mer deem Haus do konnte ginn. Ech soe jiddenfalls jiddwerengem, deen un der Projektioun, un der Planung bedeelegt war, an och den Exécutanten allegueren, villmools Merci fir déi sëllegen Aarbecht, déi do geleescht ginn ass. Dat war och, och der Artistin, déi dat Ganzt do och nach verschéinert huet. Villmools Merci fir d'Aarbecht an ech wënschen dem ganzen Haus vill Succès am Interêt vun de Jugendlechen, am Interêt vun der musikalescher Animatioun hei an der Gemeng. Dieses ständige Spiel mit den Kerlen. Erst muss man sie heiß machen, dann die Nudeln wieder kalt werden lassen. Man muss sie auch mal zappeln lassen. Du darfst den Zeitfaktor nicht vergessen. Das Gift wirkt erst nach und nach. Noch mehr? Leichen. Männerleichen. Wie oft, wie oft? Drei, vier Mal sollte man schon. Verlobt? Mann, ich werd nicht mehr. Ich glaube, du hast einen total an der Waffe. Nichts gegen Sex. Ronny, du darfst nichts überstürzen. Sie müssen sich von Ihrer Mutter lösen. Schlechte Mutter. Immer in der großen, weiten Welt. Also zehn Vaterunser und fünf Gegrüßet seist du Maria. Déi Frousen, e Film vum Andy Bausch, Chrëschtdag op Dock, dem oppene Kanal. Dëse Film gëtt Iech offréiert vun Televisioun Steesel. Passend zur Zäit weise mer iech elo nach eng immens flott Ausstellung, an zwar d'Krëpperchersausstellung vum Luc Melcher, deen d'lescht Joer an der Galerie am Duerf ausgestallt hat. The first Noel the angels did say was to certain poor shepherds in fields where they lay in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep save the children of the world no war no war we are their saviors and love is their cure no war no war the children cry we are their saviors with love on our side and the star drew nigh to the northwest over Bethlehem it took its rest and there it did both pause and stay and over the place where Jesus did lay save the children of the world no war no war we are their saviors and love is their cure no war no war the children cry we are their saviors with love on our side the first Noel the angels did say was to certain poor shepherds in fields where they lay in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep save the children of the world no war no war we are their saviors and love is their cure no war no war the children cry we are their saviors with love on our side save the children of the world no war no war we are their saviors and love is their cure no war no war the children cry we are their saviors with love on our side Hey, hey! Seid ihr sicher, dass das der rechte Weg ist? Roland Wiesnecker ist der Fürsorger. Nach einer wahren Geschichte. Wenn ich will, dann bin ich reich. Und wie geht das genau? Ich habe eben diesen Geheimcode. Oh. Es ist wohl nicht gerade üblich, sein Geld beim Fürsorger anzulegen. Habe ich recht? Vollkommen recht, Herr Gemeindepräsident. Entweder die Schlampe oder Conny und ich. Und jetzt gute Nacht. Kantonspolizei. Nehmen Sie bitte mit. Kennen wir uns nicht? Nicht, dass ich wüsste. Es handelt sich sicher um ein Missverständnis, aber... Egal, welche Wendung sein Lebensweg noch nehmen sollte. Es blieb ein unverwechselbarer Weg. Bist du echt unser neuer Beppo? Du musst mir etwas versprechen, dass du mich nie, niemals belügst oder betrügst. Schau, wenn man die Trick verratest. Hä? Ja, mit den Frauen. Wie machst du das? Ich kann brüllen, das bringt sie um den Verstand. Wisst ihr eigentlich, wer vor euch steht? Aber nicht. Der Fürsorger, Chrëschtdag op Dok, dem oppene Kanal. Dëse Film gëtt Iech offréiert vun Televisioun Steesel. An nach eng Kéier en nonzegste Gebuertsdag. Dës Kéier ass et d'Schwëster Marie-Pierre, déi hir 90 Joer konnt feieren. Sinn wierklech frou, datt der haut de Mëtteg hei bei eis komm sidd fir dat klengt Fest, wat mer organiséiert hunn fir Iech, Schwëster Marie-Pierre, fir Är 90 Joer ze feieren, déi der jo net haut kritt hutt, mee déi der scho viru 6 Deeg kritt hutt. Am duebelen Deeg. Zéngten, das Zéngten ass richtig, hutt der déi 90 Joer kritt an haut dierfe mer dann d'Fest mat iech feieren. Schwëster Marie-Pierre, erlaabt mer am Numm vun der Maredoc, am Numm vum ganze Personal an a mengem ganz perséinlechen Numm, iech ze felicitéieren Fir är 90 Joer déi der kritt hutt, vill Gléck dofir, fir déi 90 Joer an datt der nach laang Joren hei bei eis zu Heeschdref sidd. Wéi dat esou üblech ass hei zu Heeschdref, sange mer iech dann och mat Verspéidung ee Lidd. An d'Schwëster Marthe, mengen ech, giff mer hëllefen ee Gebuertsdagslidd unzestëmmen. Zum Gebuertsdag vill Gléck, zum Gebuertsdag vill Gléck, zum Gebuertsdag all Gutes, zum Gebuertsdag vill Gléck. Soen eis Félicitatiounen fir déi 90. Wéi gesot, dir sidd elo der grousser Zuel vun deenen héijen Alterigen hei um Site. Déi nächst Woch wäerte mer eng Honnertjäreg feieren. Dat ass dann déi eelste Persoun hei aus der Gemeng. Dat ass och nach eng Steeseler. Sinn awer och frou, dass mer hei de Privileeg hunn, fir, wann Är Prioritéiten erschöpft sinn, dass mir kënnen dann eis Leit hei erabréngen, dass se net ze vill wäit fort vun hirem Milieu kommen, dass se an hirem gewinntene Milieu kënne weider liewen. Iech nach eng Kéier, Schwëster, villmools Merci fir all dat, wat Der geleescht hutt. Félicitatiounen fir Ären Alter. D'Mme Reding huet elo grad ugekënnegt, Dir kritt an 10 Joer 100 Joer. An dat geet relativ séier mam Alter, mat der Zäit. An da wäerte mer erëmkommen. An ech muss ëmmer erëm nees dat ernimmen, wat ech ëmmer soen, Vun 100 Joer, 100 Joer un, da kommen se alleguer, all Joer iech heihinner wënschen. Da hale ech dorunner fest. Voilà, Madame an Dir Hären, dat gesot, Félicitatiounen, Schwëster, bonne chance. An nach eng laang Zukunft. Merci villmools. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech wëll Iech drop hiweisen, dass elo déi Chrëschtdeeg d'Televisioun Steesel mat e puer flotter Filmer kënnt. Dës Filmer kënnt der allerdéngs net kucken um Infokanal, mee op Doc, op Doc, dem oppene Kanal am Rahme vun der Televisioun Steesel. Mir sinn dann och ab dem 20. Dezember erëm mat enger neier Emissioun op Antenn, wou der dann och méi doriwwer nach gewuer gitt. Fir elo soen ech iech Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn an bleift gesond!